Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kesempatan ini saya akan menjelaskan tentang teori bauran promosi. Teori bauran promosi diperkenalkan oleh Belch bersaudara ya. Saya menduga mereka ini bersaudara ya. George E. Belch dan Michael E. Belch dalam bukunya ya, yang berjudul Advertising and Promotion, an Integrated Marketing Communication Perspective. Ini sambungan dari komunikasi pemasaran terpadu. Ketika kita punya produk, baik barang dan jasa, maka kita perlu memasarkan, mempromosikannya, mengenalkan produk ini kepada halayak ramai. Dalam teori bauran promosi ini, atau dalam bahasa Inggris promotional mix, menyebutkan kalau promosi itu harus dilakukan dengan berbagai macam cara. Ada setidaknya itu 6 macam cara yang disebutkan oleh Belch and Belch tahun 2018. Sebenarnya ini buku yang sudah lama ya, cuma ini yang terbitan yang saya baca tahun 2018. Cetakan ke-11 kalau saya tidak keliru. Buku tersebut menyebutkan bahwa promosi itu untuk efektivitas harus dilakukan dengan terintegrasi dari banyak jalur. Pertama, advertising atau periklanan. Kedua, direct marketing atau penjualan langsung. Ketiga, digital atau internet atau media marketing gitu ya. Maksudnya mempromosikan, memasarkan produk melalui media apapun itu. Keempat, sales promotion, penjualan melalui promosi. Kelima, publicity di aspek public relation. Keenam, personal selling atau penjualan secara personal. Advertising, iklan, kita tahu sebuah produk itu diiklankan bisa melalui baliho, misalnya baliho itu kayak apa jenenge, itu apa, spanduk begitu ya, spanduk, banner gitu. Kalau kita lihat misalnya kampus-kampus di Lumajang itu memasang banner-banner, nah itu salah satu upaya iklan. Tapi tidak hanya di banner-banner yang pinggir-pinggir jalan, bisa di koran, bisa di media-media apapun, itu iklan. Yang kedua, contoh direct marketing, pemasaran secara langsung. Itu kadang kita mendapatkan email, kadang kita mendapatkan SMS, kadang kita mendapatkan surat begitu, brosur begitu ya, dari orang ngasihkan kita langsung ke rumah kita ya, dikirim brosur itu, biasanya dikirim ke rumah-rumah tentang produk apapun itu, produk barang dan jasa apapun itu. Produk barang dan jasa apapun itu penjualan direct marketing, pemasaran secara langsung ya. Yang ketiga, digital, internet atau media marketing, itu menggunakan internet untuk memasarkan produk ya. Kadang-kadang itu ya termasuk di dalamnya ya, ketika lewat Bukalapak, lewat Shopee, lewat DM Instagram dan sebagainya. Jadi akan ada interaksi di sana menggunakan media itu tadi. Dulu, di zaman dulu, mungkin ketika awal Belch and Belch ini membuat rumusan bauran promosi, internet tidak semegah sekarang. Tetapi kan media-media sudah banyak di masa lalu. Media-media sudah banyak. Lalu ada juga yang keempat tadi dari bauran promosi yang sudah saya kasih keterangan di awal. Ada yang keempat namanya sales promotion. Ini bagaimana menjual dengan promosi. Baik promosi kepada user langsung, misalnya harga promo gitu ya. Ini termasuk sales promotion. Strategi sales promotion ini. Harga promo untuk penjualan. Bisa juga kepada pedagang. Misalnya pedagangnya atau distributornya dikasih insentif. Nanti kalau kamu bisa menjual 1000, maka saya kasih bonus 5 misalnya. Ini kepada pedagang atau distributornya, kepada jalur distribusi atau jalur perdagangannya. Yang tadi itu kepada konsumen langsung. Ada harga promo, minyak di sini murah, harga promo misalnya.
itu sales promotion. Yang kelima, publicity atau public relation atau humas. Bagaimana humas itu mengemas berita, mengemas advertorial, mungkin melakukan konferensi pers, mengundang wartawan untuk promosi produk, jasa atau barang yang ditawarkan oleh perusahaan tersebut. Begitu. Ini pinter-pinternya humas, membuat konten di media sosial dan sebagainya untuk menawarkan produk, barang dan jasa yang dijual atau ditawarkan oleh institusi atau perusahaannya. Nah, yang keenam, personal selling. Ini biasanya door to door atau ada stand, kita sering ada orang jualan HP apa di stand itu sambil ngomong ini beli dan sebagainya. Itu personal selling, maksudnya langsung ada person to person, orang dengan orang itu bertemu, penjual dan pembelinya. Bisa juga lewat telemarketing. Kalau sekarang ini ada orang nelpon kita, terus dia nawarkan kartu kredit, dia nawarkan rumah, dia nawarkan apa. Yang jelas terjadi personal, person to person communication untuk transaksi penjualan atau penawaran barang dan jasa itu. Demikian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.